Tutu ma hami sian tulangmuna marga Siahaan na laho di mangadopi, i ma di parsarimatuaon ni iboto nami on. Tarlumobi ma di hamuna keluarga, saotik dohononku di hamu angka na marhahamaranggi. Gabe. Tangkas do, baik sahuta do hita sian sada parbaligit. Hubereng hami di ari partingkian on tu hamu angka na marhahamaranggi, mansai las rohanami. Ture taru hamuna, i ma di na mangadopi di parsarimatuaon ni iboto nami Ompu Kristal Purba. Asa anggiat ma tong tu angka ari na mangihut, sai Tuhanta ma na mamasumasu hamuna. Asa anggiat dilehon hahipason do marlas ni roha tu angka ari na mangihut. Asa dohonon ma songon ni natuatua, tampuk sibaganding ma ina, inggolon ni paninggulan. Horas jala gabe ma hamu angka. Tempo ni na mora do, unang sembarangan ho. Tangkas do bereng hami hamuna masipaingot. Hah? Mangicir.